Элбэх баай киһи туох диэн Бу дьиэм таһыгар көтөр кэллэ, туохха кэлбитэ буолуой, кэҕэ кэлэн эттэ, тураах кэлэн олордо, элиэ көттө, тыҥырахтаах көтөр кэллэ, оннооҕор һылгы чыычааҕа уйаланна эҥин диэн. Ото итинник ыйытар буоллахтарына саарбаҕалааһын уонна сүрүннээн куттал баар буолла дии. Ону эһэ өйдөөн көрөн ээ, холобура куораттарга, дэриэбинэҕитигэр Туох баар барыта киһи олорбут сирэ өлөн киирэн барар дии. Барыта көҕөрөн-наҕаран, уу элбээн, тэнийэн, мастар чэлгийэн, хатыннар тыллан, сибэккилэр үүнэн барбаттар дии. Киһи олорбут сирэ барыта усанан буолан, кууран-хатан, өлөн киирэн барар. Туох баар кыыл-сүөл барыта киһи олорор сириттэн бу тоҕо эрэ заразалаах сир диэбит курдук куотар. Саха сирин бу дэриэбинэлэрин кэрийэ сылдьан көрөн көрүн маһа-үөлэ төһө күөҕүн. Ото сүрүннээн барыта болуота уонна барыта хаппыт мас буолар бытта. Барыта хаппыт мас буолар. Ол оннукка кыыл олохсуйбат. Ону эһиги ото тугу эрэ толкуйдуур буоллаххытына бу холобура бу Таилаҥҥа, Индияҕа араас дойдуларга цунами бөҕөтө буолар. Ону улахан алдьархай буолаары гыннаҕына, булкаан эстээри гыннаҕына, сир хамсааһына буолаарына, цунами кэлээри гыннаҕына бастаан көтөрдөр куоталлар. Ону бастаан усена айылҕа көтөрдөрүнэн көрдөрөр туох буоларын. Ону өскөтүн эһиги олорор сиргитигэр, дьиэҕитигэр, тэлгэһэҕитигэр көтөр кэлэр буоллаҕына, ол аата үчүгэйгэ, үчүгэйгэ буолар буоллаҕа дии. Куһааҥҥа көтөр кэлбэт, көтөр куһаантан төттөрүтүн куотар. Баһаар туох буолаары гыннаҕына бастаан көтөрдөр куоталлар. Онтон кыыллар куота сатаан бараннар өлөллөр. Ону Ити дьикти баҕайы холобура айылҕаны кытта алтыһабыт, айылҕа оҕолоробут диир буоллаххытына итини өйдүөхтээххит уонна билиэхтээххит буолар. Хотя бы итини толкуйдуохтаах. Ну, дьиэҕитигэр Бу оннооҕор туох сииллэр бу һылгы чыычааҕа уйаланна туох эрэ куһаҕаҥҥа. Бу тэрээһин миигэр һылгы чыычааҕа киирбит оҕото куһаҕаҥҥа, ласточка көтөн кэлбит уйаламмыт оҕото куһаҕаҥҥа. Мин дьиэбин быдьаарыммыт диир дьону кытта бааллар. Оттон итинник курдук санаанан олордоххутуна, ол кэлбит көтөрдөрү барытын сапсыйан, кырбаан, өлөрөн-өһөрөн суох гыннаххытына, оттон Тэлгэһэҕитигэр кырдьык туох да хаалыа суоҕа. Туох даҕаны тыыннаах хаалбат буоллаҕына, туох да кэлбэт буоллаҕына, эһиги эмиэ онно хаалыаххыт суоҕа. Онон төттөрүтүн ото өйдөөх дьон буоллаххытына, тэлгэһэҕитин, дьиэҕитин алҕаттараҥҥыт көтөрдөрү уйалатар гына онно оҥоруохтааххыт. Нууччалар ото өйдөөх буоланнар бары кормушка, туох бэйэтэ ыйыыллар иилэллэр. Бу биһиги куораппытыгар көтөрдөр элбээбиттэрэ, дэриэбинэбитигэр элиэлэр, тураахтар кэлбиттэрэ төттөрүтүн үчүгэйгэ буллай. Айылҕа Силигилии ситэн дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэҕи биэрээри гынар буолан көтөрдөрүнэн итинник көрдөрөр, аҕалар, ыытар, илдьиттиир. Уонна көтөр диэн уопсайынан көт өр диэнтэн таххыбыт. Кинилэр сурах тарҕатар аналлаахтар. Онон өскөтүн отто өссө биирдэ этэбин, эһит аскытыгар кэлэннэр бу дэриэбинэҕитигэр тула көтө чуубугуруу сылдьар буоллахтарына онтон үөрүн. Ото маһынан бары биир дьахтар били элиэлэр кэлбиттэринэ маһынан быраҕан ду хайаан дуу үүттэлээтим диэн ону киэн туттан кэпсии олорор этэ. Ото оннук гыммытын ону туох да үчүгэйинэн таххыһыаҕа. Айылҕа эйигин эмиэ үүрүөҕэ. Уонна олоххор тугу куһаҕан буола сырыттаҕына ытыы сылдьыма. Чэ осонон ити миэхэ наһаа элбэх киһи ыйытыы ыйытар буоллаҕына ынырык элбэх киһини ыйытар да олох кэнники кырдьык ньиэрбэм тулуйбат эптэ уонна итиннэн точка туруорун больше итинниги ыйытыма.